Este es el curso de cómo arreglar un disco duro en 20 segundos. Primero retiran la tapa, esta tapita. Luego, esta cosa que es lo que está infectando al disco, lo sacan. Luego, ponen nuevamente la tapa acá. Le dan un par de golpes como para que... porque está duro, es metal. Después lo tienen que poner unos tornillitos. Yo prefiero los que tienen punta filosa, ¿vio? Los que son para madera. Luego conectan el cable ID acá en una... que traía una cosita verde que yo se la saqué porque realmente no servía. Y lo conectan a la